Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии студияҕа Любовь Васильева үлэлиибин. Үтүө киһинэн. Тохсунньу ыйтан Россияҕа үгүс саҥа сокуон күүһүгэр киирдэ. Ол курдук уларыйыылар олох-дьаһах араас хайысхатыгар баар буоллулар. Баан үлэтигэр, тутааччылар эппиэтинэстэригэр итиэннэ үөрэхтээһин ситимигэр саҥа сокуоннар үлэлиэхтэрэ. Тохсунньу ыйтан Россияҕа үгүс саҥа сокуон күүһүгэр киирдэ. Ол курдук уларыйыылар олох-дьаһах араас хайысхатыгар баар буоллулар. Ол курдук баан үлэтигэр тутааччылар эппиэтинэстэригэр итиэннэ үөрэхтээһин ситимигэр саҥа сокуоннар үлэлиэхтэрэ. Олортон ааттаатахха 3 мөлүйүөнтэн ыарахан сыаналаах люкс кылаастаах массыына хаһаайыттарыгар нолуок төлөбүрэ үрдээтэ. Дьоҕус урбаан эйгэтигэр үөрүүлээх сонунунан үлэһитэ суох предприниматель пенсионнай фондаҕа икки төгүл аҕыйах суумалаах усунуос оҥоруута буолла. Бу иннинэ булгуччулаах усунуос улахан кээмэйиттэн сылтаан элбэх урбаанньыт дьыалатын бырахпыта учуоттаммыт. Бу ыйтан пластиковай картаны тутар дьон ордук көмүскэллээх буоллулар. Национальнай төлөбүр систиэмэтэ диэн сокуоҥҥа олоҕуран, харчы уурдарааччыны баан бэйэтэ страховкалыыр буолуоҕа. Өскөтүн клиент картатыттан харчы уоруллар түбэлтэҕэ баан ити сууманы утары төлүөхтээх. Ол инниттэн сүтүктээх киһи күн устата бааҥҥа уоруу туһунан биллэриэхтээх. Ити курдук баан систиэмэтигэр кредиттээһиҥҥэ уларыйыылар элбээтилэр. Мантан биир түбэлтэҕэ байыаннайдарга бэриллэр ипотека кредитин кээмэйэ 2 миллион 200 тыһыынчаҕа диэри тиийиэн сөп буолла. Уонна бастакы усунуос 20 бырыһыаҥҥа диэри кыччатылынна. Маны таһынан саҥа дьиэни тутар бэдэрээччит атыылаһааччы иннигэр гражданскай эппиэтинэскэ страховка оҥотторор буолуоҕа. Онон тутааччы хампаанньа банкроттуур түгэнигэр харчы укпут дьоҥҥо толору сууманы төннөрөрө мэктиэлэнэр. Оҕотун көрөн олорор ийэ декретный уоппуската түөрт аҥар сылга диэри уһатылынна. Бу кэм иһигэр тэрилтэ үлэ миэстэтин оннунан хаалларыахтаах. Ийэ капитала эбии 100 тыһыынчанан индексацияланан биэрдэ. Онон уопсайа суумата 429 тыһыынчаҕа тэҥнэстэ. Уус Дьааҥы улууһун Ускуйга бөһүөлэгэр хочуолунайы сөргүтүү үлэтэ салҕанар. Санатан эттэххэ, тохсунньу иккис күнүгэр бөһүөлэк хочуолунайыгар решеткалар тоҕо баран, икки оһох үлэтэ тохтообут. Бу күннэргэ саахалы туоратыыга бары күүс туһаайыллыбыт. Ити түмүгэр тохсунньу төрдүс күнүгэр хочуолунай биэс оһоҕо толору күүһүнэн үлэни саҕалаабыттар. Бүгүн сарсыарда Дьокуускайтан Ускуйгааҕа өрөмүөн үлэтин хонтуруоллуур правительство бөлөҕө итиэннэ саахалы туоратар биригээдэ көппүтэ. Бөһүөлэккэ саппаас буолар анал тэриллэри тиксэрдилэр. Билиҥҥи туругунан социальнай эбийиэктэргэ, балыыһаҕа, оскуолаҕа, олорор дьиэлэргэ чөлүгэр түһэрии үлэтэ барар. Бүгүн хочуолунай түөрт оһоҕо үлэтин салгыыр, бэһис резервэҕэ турар. Тыа хаһаайыстыбатын салаатын сайыннарыыга биир бөдөҥ бырайыагынан аныгы технологиянан үлэлиир сүөһү көрөр анал комплекстарын тутуу буолар. Мэҥэ Хаҥалас Чүүйэтигэр үлэҕэ киирбит комплекс кэнниттэн Тилэх Баттаһа, Уус Алдан улууһун Арыылаах бөһүөлэгэр эмиэ саҥа комплексы арыйдылар. Сиһилии бу туһунан Ольга Шепелева кэпсиир. Чулуу үлэһит дьоннордооҕунан биллибит Арыылаах алаас олоҕо балтараа сыл иһигэр биллэ сэргэхсийэн турар. Манна 105 төбөҕө анаммыт барыта аныгы технологиянан үлэлиир Киэҥ-куоҥ сүөһү көрөр комплекс үлэтэ тигинэччи ыытыллан, үтүөнү-кэрэни түстүүр кэлэр саҥа сылы көрсө, үөрүүлээхтик арыллар долгутуулаах күнэ үүннэ. Манна бары кыаҕы ууран туран үлэлэспит бар дьоммут мустаннар, улууска сүөһү көрөр аан маҥнайгы баарҕай тутууга үктэнэр аалы лиэнтэни быстылар. Бастакы харда оҥоһулунна диэн диэхпин баарабын. Бу саҥа аныгы дэбигэ эппиэттиир комплекс тутулунна. Ону таһынан бу үчүгэй племенной сүөһүлэр кэллэр Алтайскай крайтан. Бүгүн бу сүөһүлэр туохтара возможностар улахан диэн диэхпин баарабын. Маны үчүгэй хатыахха наада. Онтон быйыл биһи бэйэбит бу күүспүтүнэн көмөлөһүөхпүт аһыган үөлүгэн. Онтон эһиилгиттэн иин дьэ үчүгэйдик былааннананнар бу корнеплодтары, турнеппыс, рапс уонна оттон бу сиилэс курдук туохтары эбии аһылыктары бэлэмниэхтэрин наада. Оччону бу ынахтарын аччаабыта биэстии-алталыы тыһыынчаны спокойно биэрэр кыахтаахтар диэн. Кырдьык да, комплекс урукку курдук күнү супту кыһыл илиинэн үлэлиир түбүгү эрэйбэт гына аныгы технологиянан автоматизированнай буолан, саҥа тэрилтэ 14 үлэһитэ ыарахаттары көрсүбэттэрэ былааннанар. Маныаха 42 сылын ыанньыксытынан үлэлиир Анна Докторова санаатын маннык үллэстэр. Мин бу комплекс киирбитигэр сайдыылаах үлэҕэ үттэнэн тураммын уопсайынан бу манныкка тиксэммин ол иһин үлэлии сылдьабын. Сайдыылаах үлэни кытта тэбис-тэҥҥэ барсан иһэрбиттэн үөрэбин. Наһаа үчүгэй хаачыстыбалаах боруодалар кэлбиттэр. Сорох индивидуальнай ынахтар уоннуу, аҕыстыы, тоҕустуу киилэни сарсыарда биэрэллэр. Онтон бу үлэһиттэр ыйтан эрэ ордук кэм анараа өттүгэр Алтайскай крайтан аҕалыллыбыт 105 кыһыл степной диэн боруодалаах сүөһүлэри көрөллөр-истэллэр. Ынахтар карантины тэҥҥэ ааспыттар, номнуо төрдүнчэ төрүөх баар. Инники өттүгэр манна производство бу бөһүөлэккэ производство хайдарын уонна дьону ити производство аныгылыы производство хайдан үрдүк таһымнаах культуралаах производство буолар уонна үрдүк качестволаах продукцияны биэрэн нэһилиэнньэни аһатыахтаах. Онно итин тэҥэ манна элбэх үлэ миэстэ тэриллэр. Тэрилиннэҕинэ дьон хамнастаах буолаллар, инникитигэр эрэллээх буолаллар. Уонна бу бөһүөлэк сайдар суола буолар. Ханнык баҕарар тыа сирэ производство баар буоллаҕына сайдар кэскиллээх диэн санааны тутуспут Уус Алдан тыа хаһаайыстыбатын потребительскай кооператива комплексы тыа хаһаайыстыбатын улахан инвестиционнай проектары өйүүр Туймаада лизинг тэрилтэттэн лизиҥҥэ ылла. Онон улууска бастакы улахан производственнай тэрилтэни арыйбыт кооператив мантан саҕалаан улууһу республиканы хаачыстыбалаах үрүҥ аһынан хааччыйар соругун кэҥэтэн үлэтин саҕалаата. Ольга Шепелева, Дмитрий Сивцев, Илья Бурнашов, Саха телевидениета, Уус Алдан. Эдэр медиктэр саҥа дьиэ күлүүһүн туттулар. Бүлүү улууһугар тутуу программатын араас хайысхатынан үгүс дьон саҥа дьиэлэннэ. Бу туһунан Анна Васильева сырдатар. Быйылгы сылга Бүлүү улууһугар тутуу политикатыгар балай да хамсааһыннар таҕыстылар. Ол курдук саҥа дьыл ааныгар 2-8 квартиралаах толору хааччыллыылаах олорор дьиэ үлэҕэ киирэн, дьиэ ылбыт дьону үөртэ. Базальтовай материаллар собуоттара хааччахтаммыт эппиэтинэстээх уопсастыба былырыын саҕалаабыт аҕыс квартиралаах медиктарга аналлаах сырдык ыраас саҥа дьиэни дьэндэтэн таһааран олохтоохторго бэлэхтээтэ. Бу дьиэни Саха базальт бэйэтин матырыйаалынан туттарда. Онтон Мира уулусса 61 нүөмэрдээх дьиэтин Александр Герасимов салайааччылаах Эрэл олохтоох тэрилтэ буруустан дьиэ тутан таһаарда. Биһиги дьиэ кэргэммит иҥинэн улахан, биһиги алта оҕолоохпут, оҥунан ол алта оҕобутуттан биэс оҕобут үлэһиттэр, ыаллар. Онон баран бу оҕолортон бука бары дьиэлээх буолбатахтар. Биһи бэйэбит өрүс уҥуор Староватов олоробут. Онон бу киирэ тахса мин бэйэм да олорорбор, оҕолорбор рум да олороллоругар икки хостоох квартираны ылан олоробут. Бу дьиэ автономнай котельнайдаах буолан ордук кэрэхсэбили ылар. Уутун хаарын канализациятын татаарынап Дмитрий Владимирович уолаттар оҥордо. Кини командатынан 15 кубтаах септиктээх бэйэтэ хаҥа инновационнай программатынан уонна 10 куб 10 куб уу Онон бааннатын, туалетын барытын оҥордо, уута сүүрэр. Дьиэ тутууларын программата Бүлүү улууһугар сөптөөхтүк саҕаланна диэххэ сөп. Үлэ хамсааһына түргэнник баран, Саҥа дьылы саҥа дьиэҕэ көрсөллөрүттэн олохтоохтор тутааччыларга махталлара үгүс. Анна Васильева, Николай Куланов, Иннокентий Колесов, Саха телевидениета, Бүлүү. Бүгүн бүтүн дойду үрдүнэн Ороһооспо күнэ бэлиэтэнэр. Историяҕа тирэҕирдэххэ, Григорианскай халандаарынан бу күн сэттис уонна бэһис биһиги эрабыт иннинээҕи сылларга Иисус Христос күн сирин көрбүт. Нуучча православнай сыаркабын биир сүрүн бырааһынньыга дьону түмэр, эйэлээх олоҕу түстүүр соруктаах буолар. Олох тускула сайдыытын туһугар диэн билигин дойду улахан сыаркаптарыгар анал литургиялар, сулууспалар буолаллар. Бэҕэһээ күн устата Дьокуускайга Ороһооспотооҕу сочельник бэлиэтинэн кафедральнай Преображенскай соборга литургияны ыыппыттара. Оттон Дьокуускайдааҕы уонна Ленскэйдээҕи епископ Роман кыттыылаах бырааһынньыгы көрсөр сүрүн тэрээһин бөөлүүн түүн оройугар Спасо-Преображенскай сыаркапка саҕаламмыта. Таҥараҕа кини күүһүгэр итэҕэйэр дьон биирдиилээн дьиэ кэргэнинэн кэлэн бу үөрүүлээх тэрээһин туоһутунан буоллулар. Кырдьаҕастар уонна инбэлииттэр дьиэлэригэр республика араас улууһуттан сүүстэн тахса киһи олорор. Кырдьар саастарыгар соҕотох хаалбыт дьону бүгүн Ороһуспа бырааһынньыгынан Владыка Роман эҕэрдэлээтэ. Наҕыл дорҕоону кытта биир күдьүс буолан саалаҕа ыраас сырдык эйгэ сатылыыр. Бу курдук кырдьаҕастар уонна инбэлииттэр дьиэлэрин олохтоохторо Ороһостоба бырааһынньыгын өрө көтөҕүллэн көрүстүлэр. Кинилэри бүгүҥҥү үтүөкэн күнүнэн Владыка Роман тус бэйэтинэн кэлэн истиҥник эҕэрдэлээтэ. Пусть через нашу проповедь, через молитву, через эти концерты Господь их себе призывает, а нас понуждает быть любвеобильными к ним. Билигин кырдьаҕастар дьиэлэригэр 125 киһи олорор. Кинилэр санньыар санааларын киэр кыйдыыр, олоххо тардыһыыларын күүһүрдэр ис хоһоонноох араас тэрээһин төгүрүк дьылы эргиччи ыытыллар. Бу да сырыыга Саҥа дьыл бырааһынньыга бэрт сэргэхтик ааспыт. Араас материалтан харыйаны оҥорууга күрэхтэспиттэр, коррекционнай оскуолаҕа тиийэн оҕолор үөрүүлэрин үрдэппиттэр. Ону биһи кырдьаҕастарбыт 200 чэкэ туох оҥорбуттара, ачыкы. Били маҕаһыын ачыката оҕо доруобуйатыгар буортулааҕынан сибээстээн, биир специально бэйэбит манна экологически чисто диэбит курдук материалтан ачыгы оҥоттороммут оҕолор сүрдээн үөрбүттэрэ. Маны таһынан интернат дьиэ коллектива Саха сиринээҕи епархияны кытта ыкса ситими олохтообута балачча буолла. Ааспыт күһүн ис уйулҕаны бөҕөргөтөр анал хоһу арыйан, баҕалаах дьон кэмиттэн кэмигэр сылдьан үтүөнү көрдөһөллөр. Матрена Константинова эмискэ улаханнык ыалдьан иэдэйэ сыспыта. Хата таҥара көмөтүнэн этэҥҥэ өрүттэн, билигин сүһүөҕүм үрдүгэр сылдьабын диэн кини санаатын үллэстэр. Киһи санаатынан киллэрбэт да. Ол гынан баран мин санаабар аҥардас санаан эрэ буолбатах, таҥара эмиэ көмөлөһөр дии саныыбын. Мин бу таҥара көмөтүнэн туран хаама сылдьабын. Бүгүҥҥү бырааһынньыкка интернат дьиэ олохтоохторо эҕэрдэ үтүө тылын истэн, хас биирдиилэрэ бэлэх туһах ылан, этэргэ дылы сирэйдиин-харахтыын сырдаатылар. Алаадьы алаадьылыыллар этэ дьоннорбут. Уонна таҥара эмиэ сылдьаллар этэ. Бүгүн үчүгэй. Сөбүлээтибит, подарок ыллыбыт. Үтүө санаа сырдык эрэ саҕар. Бүгүҥҥү истиҥ-иһирэх көрсүһүү курдук кэрэни кэрэһилиир үөрүүлээх түгэн атын да социальнай дьиэлэргэ буолан, кыаммат кырдьаҕас дьоҥҥо болҕомто, үтүө сыһыан уҕараабат. Екатерина Мостова, Дьуур Березкин, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Спорт сонуннарыттан Амма нэһилиэгэр сылын аайы ыытыллар холбоһуктаах тэрилтэлэр икки волейболга күрэх буолан ааста. Күрэхтэһии түһүлгэтэ түөрт сиринэн тэрилиннэ, барыта сүрбэ аҕыс хамаанда кытынна. Сиһили бу туһунан Тамара Бочугурова сырдатар. Амма нэһилиэгэр холбоһуктаах тэрилтэлэр икки ардыларыгар өссө 2 сыллаахтан культурно-спортивнай спартакиада ыытыллар. Ол курдук тэрилтэлэр сылын аайы уонтан тахса спорт көрүҥэр күрэхтэһэллэр итиэннэ культурнай программаларга эмиэ кытталлар. Онтон уопсай түмүк сыл бүтүүтүгэр тахсар. Кыайбыт хамаанда улахан суумалаах харчынан наҕараадаланар. Традиция быһыытынан уонтан тахса буолла. Саҥа дьыл кэлитэ бу 4 января волейбол саҕаланна. Бүгүн 29 хамаанда таҕыста. Үс, түөрт площадкадан. Бу спортивная школа, икки площадкада, первая школа, второй школа площадкалары таххан күрэх саҕаланна. Бу күрэххэ элбэх көрүҥ бар. Сыл буола көрүнэбит дуобат, саахымат, волейбол, теннис, мини-футбол, подледная рыбалка, инник курдук көрүҥнэр элбэхтэр. Өссө эбии саҥа көрүҥ хабылык киирдэ. Уонна өссө манна эбии киириэҕэ общественнай бэрээдэги көрүү. Быйылгы күрэххэ Хүрбэҕэс хамаанда кэлэн түөрт площадканан оонньоото. Күрэх солбуллубат главнай судьуйата Александр Романов күрэх уопсай хаамыытын бу курдук быһаарда. Быйылгы күрэхтэһиигэ 14 команда кэлэн турар. 16 команда хайыппыттара, нэһилиэктэри барытын, тэрилтэлэри барытын. Онтон билин 14 кэлэн турар манна. 14 команда эр дьоҥҥо, 14 команда дьахталларга. Ону үс группа хайыттыбыт, круговой системанан буолуоҕа. Онно ол бастаабытта финалга тахсыахтара, онтон атыттар уже стыковой көрсүһүүлэргэ кэнники миэстэлэр быһаарсыахтара. Икки күннээх тыҥааһыннаах күрэхтэһии түмүгүнэн эр дьоҥҥо Аматааҕы ис дьыала отделын хамаандата итиэннэ дьахталларга оҕо спортивнай оскуолатын хамаандата кыайыы өрөгөйүн биллилэр. Тамара Бочугурова, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Бу чааска тахсар сахалы сонуннары билиһиннэрдим, ситиһиилээх күнү баҕарабын, аныгыс эфирдэргэ көрсүөххэ диэри.